Oh my God, unbelievable, achaikha kwtal, iko naidi. Param, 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 param. Nini bumung tini hoite param do. Hello friends rok, bahai tongbai, taklai norok kaham tongnai hinwi ang tini ni video hwnkhe tabuk horni hoite no shoot ma khaikha, iko chini swi maknwi sikari bai simpli bo simpli chini wak ni bumung hai phari bo ta mwnai song, mo hwnkhe buini swi samari phai tongphaio, haiphano chini oro mairok charwk ta boi tongo, hwnkha khe chini oro phaio tei sub sung hwnkhe ba bono buliya tatok tongo tei manwi bo khoti khaiya. Khaima to khaio, haiphano buiya buijagwi khorang thangkha thangwi manwi rok khokha saimaya tobo chini oro khe chaya do guys. Hwnkha khe samni swi bo boi tongo, hwnkhe chwng bo kunu khaiya hinwi check lai tongo pal pal khe. Khub nobar sip sip thanda thanda phai tongo, ta to tangmala season phaiya do ba, masik season thangwi hwnkhe aboni bagwi nobar sip sip thanda thanda phai tongo tabuk. To friends rok, phung aikha, hwnkhe mo hwnkha khe mandar bwsa mwnai Elina boroni bo twi phio. Mandar bwsa mo hwnkhe bo pusi tongo, mairok chari bo bo daily no. Hwnkha khe iko se torkha, hwnkhe twi phaimani ba hwnkhe bono nai, iko aro toni bo pura setup rok riwi thikna khe thas khe toni bo. Hwnkhe o mandar bo kunu wngya nadi, mane kusu wngkha wngkha do mairok mai bwtwi rok nung ta, mairok sapini bwtwi rok khani songwi nungo. Hwnkhe tabuk tongkho norok ani vlog o nugwi mannai, tabuk kwthang tongo khe. Iko naidi, guys, naidi hwnkhe tini no first time, hwnkhe tini no first time watwi wamani, 2025 ni puila watwi wamani. Hello friends rok, 2025 ni first time watwi wamani, mo hao watwi kwlaimani, hwnkha khe bo March, tabuk March choli tongo, March mas ni 16 tarikh o, Robibar watwi wajak. Hwnkha khe puila watwi wama to, mane watwi wai tongphuru vlog khaimaliya, tamoni hinkhe aphuru hwnkhe ani online hai khe ba kaisa panda service tongo, aro ang attend tongo hinkhe aboni bagwi ang vlog khaimaliya aphuru kok kwrwi, hwnkhe tabuk watwi thabaijak, watwi phaimani aswk to bangya, kisa kisa nokla sidok phaino hai aswk. Hwnkha khe ba nokha rok gudum tongo, haiphano aswk tormo clear khe nukya camera o, iko naidi philip philip kisa kisa iko camera o aswk kaya, tamni hinkhe ani camera rok onek kharap hamya, 32 GB se ani storage full si wngwi thango, aboni bagwi video quality rok aswk hamya wng thango, nakardi guys. Hwnkha hwnkhe norok ani vlog o tamo tamo nugwi manai tini nai. Hello friend rok, hwnkhe mai chai akon baiwi, mai chai akon baiwi thuna hinwi achuk rokodrop se hwnkhe musuk pungmani khorang khwnawi rikha, masa hwnkhe mai chabai ko, ang khe chabaikha baba bai kwnwi. Hwnkha khe yango chini sundori si kwtal new baby achaikha, sorry, tamo hinai, new musuk achaikha chini oro, musuk bwsa. Hwnkha khe naidi, bwswk naithok, tabuk to aswk clear khe nukya kho, nai hor wngjak bwla hwnkhe watwi thakbai mai chawi tabukno bisina o thuna hinwi rokodrop no hwnkhe musuk pungmani khorang khenai rwo kisa hwnkhe musuk rok da bathroom hinwi naina phaimani kubui no kubui chini sundori si bai risu hwnkhe naimani chwla si hwnkhe kuphur colour, buma hai buma hai same hwnkha khe dega achaikha hwnkhe Kaitor no belai hambai, Kaitor aswk khe chwng kosto khe naimani tabuk se bwthai phaio, aboni bagwi Kaitor no paiphlaiya hambai ma rio. Hwnkhe chwla achaikha mane agwi sorry chwla ya do dega korojak twi sajak hinwi thango. Hwnkhe dega achaikha hwnkhe ani norok phungo vlog o nuknai, tabuk to bwsai maya kho, adha ghonta hai khe ba 1 hours ni mane wngkha khe no musuk rok himwi mano, bwsai mano, bwsai mano, sorry, bwsai mano hwnkha khe borok mwnwi hwnkha khe bwswk se nang, mane himna rok hwnkha khe, hwnkhe musuk rok posu rok hwnkha khe jotono bwsai mano, hwnkhe mo tabuk nornai o jaga ni bono mano se nor sinani ang khai tangliya, wngkha ang kisa atwi rok mane hwnkha khe phungo nuknai ani vlog nai tongdi jotono no good night tei hor kaham friends rok. Hello friends rok, jotono no phung kaham hai khe ba good morning. Tini haino hai ang vlog shoot khai phika. Tini iko naidi miya horo norok chini musuk bwsa kwtal achaimani bwtwi nukha, tabuk hwnkhe bwswk different wngkha tei bwsai bo mankha. Miya horo no bwsai mankha hai phano miya horo achai bwla hwnkhe naidi iko ang miya naibaikha hwnkhe thuna thangkha ma phaikhe no hwnkhe yango ang video shoot khai tongkha phung aisiri siri pura tabuk. Hwnkhe khajakya kubuno arono phiyok ton tonikha. Bwsa gwnang ba hwnkhe nadi bekereng bukurung rok chini sundori tabuk bo mar khe ada sa nongai phano ada se kwrwi tabuk watwi haklaiya kho bwla. So friends rok no anto thangnai vlog o nuk khna ani lubia bwchlwi kaimani vlog o no nuk khna kaisa vlog o. Hwnkhe iko naidi chini lubia bwchlwi ni update tabuk ri tongo. Mo tangwi lok kha hwnkhe mo sewani bagwi logo, satung manjayani bagwi hwnkhe mo to ang kaisa ano ang no phunukma si tei ang bwchlwi bwswk kaham hinwi check khainaima si. Hwnkhe ani tabuk to bari khaina bagwi ja lokphani hinwi bwkha o chongjak. Hwnkhe aboni bagwi no ang bwswk bwchlwi kaham hinwi char pasta bwchlwi nai try khainaimani 2 day ni bisingo no kaham khe achaikha. Mo hwnkhe aro khe thentwrwi bwchlwi, thentwrwi kwtwi jat kairimani, tamni hwnkhe thentwrwi kwtwi jat nana se wngo kisa bura wngwi thaya wngwi tongkha, agwi sorry mane buphang bura wngwi thaya tongkha ta. Hwnkhe yango bwlai kormojak mo ha-o kaikha hwnkhe bwtwi wngno ang abo saimanya hwnkhe mo ang to ha-o to kainai. Haiphano kaisa bwchlwi check khaimani hwnkhe ba nokno bo phunukmani aro hwnkha. Hwnkhe norok sabo sabo bari khaini sok tong comment khe sadi dol rok. Ani hwnkhe si belai favorite ang tei bari rok mane atwi just manwi kainani hwnkhe spot tongo mane onek ani bwkhao interest tong ta interested hwnkhe. Naidi bwtwi wngkha lok lok lomba lomba wngthaka tal gas hai hwnkhe mo hwnkha khe dongo rina nangya jat lubia bwchlwi dong no aphuru saka ani vlog o mo hwnkha khe dong nangya jat ha-o no kwchwngwi mane ha-o no wngwi thangnai jat. Hwnkhe twi khogna koi ko twi ada siko. Twi khogwi sini muchungno kharigwna. Kol ni twlang sinai. E tang kol twi khogwi. Yakhe sini muchung khe lok lok nahar tongkha, iko naidi sini sundori nahar tongkha lok lok khe. Tabuk rikha phainai phai tongo, phai tongo. Tabuk twi khana bai thang tongo balting tlangwi. Hwnkhe nok saboni musuk rok tong sabai di comment khai rok. Twi kangjagwi bo phai tongkha ble orek jora. Phai tong, phai tongo sundori. Bwsani bumung khe, bwsani bumung tamo phanai. Saimanya kho. Bo ani bumung sundori, bwsa tei sundori nai nai. Param sundori phanai, param sundori. Chini musuk bwsani bumung phanai chwng. Param, param. Hai bwsa bwsa sa. Hai nini bwsa khe. Sundori. Nini bwsa khe. Bwsa sa bwsa. Hai bwsa sa. Bwsa bwsa sa. Hai bwsa la. Hai. Bwsa bwsa la. Achukna nangnai tongkha. Tamo pungye. Bwsa bwsa khe. Twi bo nung paisa khe. Bwsa bwsa la. Hai nini bwsa khe sundori ha. Por tham bwsa. Kaka musuk bwsa. Beng thang koi khe. Boro ba boro yang da. Oi gar bla gada sapung yo. Param, param, param. Ni bung tini hoite param phaka ha. Param. Iko ar bolongo sapung yo. Oi buma khai koro ati mungeta gana gana ngai mungeta. Nin bung tini hoite param phatna do. Param. Param ta, param, param. Nini bumung tini hoite param do. Tini hoite nini bumung tamo wngnai param. Naithok, sundori ni bwsla, sundor. Sundor, so beautiful, so dedicate. Just you love me. Naithok mani cute. Asai drop. Aro tong do, wngkha wngkha tong tong tang liya, no disturb. Ha, nini bwsa aro no tongo sadi. Aro khari sinai gana o teisa. Taklom khai. Sundori no se rigena ko bwsa bai gana khai se rigena rao khai. Te, te, te. Aiyo ma debra kiring kiring ang aro hakor tong da aro. Pa hakor tongo no hwnka. Yok rok no ble. Hapung di ni bwslai karno. Sundor. Ni bumung khai sundori. Bwsla bumung khai sundor pharsinai. To guys, tabuk musuk sebai kabang bai kha, tabuk nogo thang sinai. Nogo ma tam tabuk tunai gana ko ba thalai mini nogo sokpai kha ta. Mo khe hasing ni kamani chwng iko naidi, hasing ni kamani chwng baba bai. Tama. Tam chakum tu. Chakum tu ya ba thang. Bo hwnkhe chini nok ni nai ki sida phung tongo sida. Meho meho. Meho meho. Ang ta bono sarwando belai belai chao. Guys, iko kholi nahaka belai naidi chamani ta tangjago bo sida. Ani phone ya hai phano mo bai ni phone se phano manjago. Teibo san tongo, teibo san tongo, tongo de. Guys, hwnkhe iko tei kaisa belai, borai belai hwnkhe thik khe thokjago mo phone mar khai thokjago. Ari tei pikha wngkha wngkha riliya tai tong sidi mo khe bwsa, bwsa khe manjakya. Hwnkhe guys, bini